Saluton al ĉiu, jen vo dia via dio. Hodiaŭ mi devas iri al mia alia domo. Mi posedas du loĝejojn. Mi havas unu apartamenton kaj unu domon. Sed mi simple luigas la alian domon al aliaj homoj, simple por enspezi monon. Tio estas la ĉefa celo de tiu domo. Espereble unu tage, se mi havus infanon, mi translokiĝus tien. Sed ĉiukaze hodiaŭ mi devas iri tien kaj mi devas inspekti la domon. Do mi intencas filmi hodiaŭ. Kompreneble mi ne rajtas filmi en la domo, ĉar aliaj homoj loĝas tie kaj mi simple iras tien por inspekti. Kaj verŝajne ili timegus, se ili vidus min kun ĉi tiu giganta kamerao kaj mikrofono inspekti la domon. Ili pensas kio la fek, kion ĝi serĉas. Ĉiukaze, mi simple intencas filmi, do mi devas unue preni la ŝlosilon kaj poste mi renkontiĝos kun la edzino kaj tio plu. Sed estas alia afero pri kiu mi volas paroli. Do je la fino de ĉi tiu semajno mi flugos al Tajvano kaj mi restos tie dum dek kvin tagoj kun la edzino kaj poste mi iros al Tajlando. Do kiam ni estos en Tajlando, ni ne vere povas renkontiĝi kun aliaj esperantistoj, sed se vi estus esperantisto kiu loĝas en Tajvano kaj volas renkontiĝi kun mi, bonvolu kontakti min per la komentoj sube kaj espereble ni povas trovi tempon kaj ni povas kune manĝi kaj fari ion. Mi ne scias, mi simple ĵetas ĉi tion al la mondo kaj eble iu respondos. Ĉiukaze, mi ankaŭ volas peti vian helpon. Do, la alia afero pri kiu mi volas paroli estas tio, ke mi volas aĉeti ĉi tion. Angle ĝi nomiĝas gimbal, kaj mi kredas, ke Esperante ĝi eble estus kardana stabiligilo, sed mi ne certas pri tio. Se estus pli bona propono, bonvolu diri en la komentejo sube. Do, mi volas aĉeti ĉi tion, sed kompreneble kostas multe da mono. Do, se vi volus helpi min, mi ja havas Patreon paĝon kaj estas ligilo en la priskribo, kaj eble mi enmetos ĝin ĉi tien por vi. Kaj se vi volus helpi min, vi povas iri al tiu paĝo kaj simple donaci iom da mono ĉiumonate al mi, kaj tio helpas. Kaj eble vi ne scias kial mi volas havi tian ilon. Esence, ĝi simple stabiligas miajn filmojn. Do eble vi jam rimarkis en la plej lasta filmo, kiam mi tenas ĉi tiun kameraon en mane kaj mi filmas, la kamerao multe ŝanceliĝas, kaj tio okazas pro la fakto, ke la kamerao efektive estas sufiĉe peza, kaj ankaŭ mi ne havas bonan tenilon por ĝi. Kaj se mi uzus ĉi tion, ĝi esence forigus ĉiun moveton, kiun mi faras, kaj tiam miaj filmoj estus multe pli stabilaj. Ĉiukaze, mi nun devas prepari min por iri al la domo. Eble vi vidas, ke mi havas vortaron tuj apud mi. Tio simple estas pro la fakto, ke lastatempe mi komencis parkerigi la vortaron. Jes, tio estas tute freneza. Ne, mi ne rekomendu, ke vi faru tion. Mi simple faras tion, ĉar mi nun sufiĉe bone parolas Esperanton, kaj mi simple serĉas novajn vortojn, do mi simple legas vortarojn. Eble mi povas legi aliajn librojn, sed honeste, mi simple ŝatas fari ĉi tion, do faru tion, kion vi volas kun via vivo. Do, nun mi devas prepari min por eliri, kiel mi jam diris, sed mi simple volas diri unu kroman aferon. Mi estas unu el tiaj homoj, kiuj neniam aĉetas novajn vestaĵojn aŭ ŝuojn, simple pro tio, ke mi estas ege pigra. Mi ne ŝatas eliri kaj butikumi. Mi simple ne ŝatas fari tion. Do, jen la ŝtrumpeto, kiun mi devas porti hodiaŭ, simple pro tio, ke mi ne havas aliajn pli bonajn. Ĝi ankoraŭ funkcias, sed ĝi estas iom malbonstata, mi supozas. Estas alia muza afero pri tio, ĉar ofte Kristi, ne la mia, sed la Kristi de Deo, ĉar mia edzino ankaŭ nomiĝas Kristi, la Kristi de Deo ofte diras al Deilo, oh, vi devas, ne al Deilo, al mia edzino Kristi, fek, estas tiom konfuza. Ĉiukaze, la edzino de mia plej bona amiko ofte diras al mia edzino, vi devas aĉeti por ĝi novajn vestaĵojn, kaj mia edzino ĉiam diras, oh, sed ĉiam kiam mi volas eliri kun ĝi kaj aĉeti novajn vestaĵojn, ĝi ĉiam plendas kaj plendadas kaj plendadadadadas. Jes, tio estas ĝusta. Mi ofte faras tion, ĉar mi simple ne ŝatas aĉeti vestaĵojn. Mi ne scias, ĉu mi estas la sola homo, kiu estas tia? Do, mi estas survoje al la stacidomo kaj mi volas demandi vin ĉiujn pri unu afero. Do, mi estas tre malbonŝanca homo, ĉar ĉi tie estas ege varme kaj ofte mi estas en malbona stato, ĉar mi estas, mi eĉ ne scias kiel klarigi ĝin krom ridigi vin pri la afero, sed mi simple diru ĝin. Do, kiam mi komencas ŝviti, miaj akseloj odoraĉas kaj
tio estas malbona, ĉar estas ege varme ĉi tie, kaj eĉ se estus unu guto da ŝvito, tio signifas, ke estas kvazaŭ haladzo venanta el miaj akceloj. Mi eĉ ne scias kiel klarigi ĝin, kaj estas ege muze, ĉar ĉiuj sur la strato nun turniĝas kaj rigardas al mi. Do mi ĵus ekhavis miajn ŝlosilojn por la domo kaj nun mi simple revenas al la kvartalo tie kaj atentos mian edzinon ĝis tiam kiam ni povas inspekti la domon, kiu efektive estas en alia kvartalo. Do ni ĵus alvenis al la kvartalo kie troviĝas la domo kaj nun mi devas promeni laŭ ĉi tiu ŝoseo, eble entute 15 minutojn. Bonŝance la lokaj incendioj ne frapis ĉi tiun lokon. Do ni ĵus trovis kadukitan domon kaj eble ni esploros ĝin se neniu estus ĉi tie. Do ni simple serĉas enirejon nun. Ŝajnas ke estas enirejo tie. Mi ne scias ĉu ni vere eniros, sed mi ja volas esplori ĝin iomete kaj mi estas ĉi tie jam. Ŝajne ke la konstruistoj ĉi tie konvertis duonon de la domo al sekurejo por la laborejo ĉi tie. Do mi nun estas hejme kaj noktiĝis, evidente ĉar estas multe pli malluma ĉi tie. Do, mi simple volas diri unu lastan aferon. Mi nun havas YouTube-an kanalon, kie mi simple registras mian progreson en la studado de la ĉina lingvo. Se vi volus sekvi tion, estas ligilo en la priskribo sube. Do, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, vi scias kion vi devas fari. Ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi ploros sur mia lito ĝis la nokto fin.